Куыд нӕ бӕстӕйы ӕппӕт скъолаты, афтӕ Цӕгат Ирыстоны скъолаты дӕр абон азӕлыд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. 200 скъолайы рауагъдонтӕ ӕрлӕууыдысты царды уӕрӕх фӕндагыл. Уыдонӕй 4000 ахуырдзауы фесты 11 къласы. Райсомы фараст сахатыл республикӕйы скъолаты фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбонмӕ ӕрмӕст ахуырдзаутӕ не рбацыдысты, фӕлӕ ма сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ. Рауагъдонтӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕтӕ. Зӕгъӕм, Хетӕгкаты Къостайы номыл ӕртындӕсӕм скъолайӕ музыкӕ дардмӕ хъуыст. Кӕрты фӕсивӕд кафыдысты ӕмӕ зарыдысты. Рауагъдонтӕй йӕхи хуыздӕр чи равдыста, ахуыры ӕмӕ спорты йӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕмӕн бафтыд, уыдоны фыццагкъласонтӕ схорзӕхджын кодтой майдантӕй. Фӕткмӕ гӕсгӕ рауагъдонтӕн арфӕ кӕнынмӕ ӕрбацӕуынц депутаттӕ, районы ӕмӕ горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ. Сывӕллӕтты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ацы бон алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ вӕййы. Иуӕй-иутӕ сӕ цӕссыгтӕ дӕр нӕ бауромынц. Бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ-иу фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбон уыд дыууын фӕндзӕм майы. Фӕлӕ уыцы бон фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕм фӕлварӕнтӕ кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ иу бон фӕраздӕр кодтой. Скъолаты кадджын мадзӕлттӕ куыддӕр фесты, афтӕ Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгты та адӕмон хъӕзтытӕ бацайдагъ. Райсом та райдайдзысты фӕлварӕнтӕ. Хъуыддӕгтӕ дӕр кодтам, алцыдӕр кодтам, фӕлӕ уӕддӕр мӕ уарзон къласӕгтӕ, ахуыргӕнджытӕ се ппӕт дӕр мӕ зӕрдӕ тынг хъарджын монцтӕй байдзаг. Бӕргӕ мӕхи бирӕ цӕттӕ кодтон, дӕсӕй кълас, дӕсӕм къласы мӕ нӕ фӕуыдзӕн скъоламӕ, мӕ хъӕудзӕн ацӕуын мӕ ныййарджытӕй, мӕ ахуыргӕнджытӕй. Фӕлӕ нырма цӕттӕ нӕ дӕн.